Bentar, bentar. Kaki ini, ayo. Iya, kaki lewat, yuk, kawan. Bentar, kawan, mula. Ah, cini, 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 nara jua dulu. Ayo, nina, nina. Lok, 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 lok. Ai, wah, mau ngasak murat. Kéngkén, kéngkén. Aduh, asam urat kaki ajak cai mali. Anu olahraga mun di lapangan itu, wih. Lapangan futsal. Lén, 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 lén kaki maro paling kaki sing gitu. Nah, gitu, dilakon. Nah, mau mak iyah lu, mak iyah, mak iyah. Iya, kan. Kadi branjong kaki liwat, joh kudang kilo. Iya. Kadi branjong. Joh dong kaki branjong. Tinggal. Dijo ada penabuh soléh. Penabuh aja mau tenda. Progino sing tenda nih. Ini mengerangan. Aduh, kéngkén. Tapi sing kéngkén luar biasa. Tapi anget masih cuaca. Nah. Sueco, sueco. Nah, oh, sueco, tapi sing kéngkén, Kak. Luar biasa sing gitu. Mangat orang ayah dini di Jaba Pura Puri Satrio. Satrio. Luar biasa kéné. Pas nyauh bibih kaki, hah? Kadén di satro. Wéh, ada kamera liu sekenang lagi pijak. Ngundung unduk kaki nih. Ayo maklum kaki asli. Kaki jumah ngelape, ngelape. Apa itu misi kéné, misi, apa adané? YouTube, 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 YouTube. YouTube. Yé, kaki sing nawang. Jani sanggaris SAPD. Semeton Agung Putra Dewata, anak bongelah, oké, ini jani. Sosial media. SAPD, Semeton Agung Putra Dewata, akhir yang lah HP, jangan lupa kaki, subscribe, subscribe itu. Tulis monto matan kaki berabun, sing kena ban kaki. Sing abun, sing kena, sing kena. Abun. Tapi yén ada pis, johan gitu dan barang. Waduh, dah, gini, gini, gini. Pang sing kita perlu ki ngajak nyama ben sik. Isek, Kek. Kek. Iya. Kak, ini lagi mati nih, Kek. Iya, kan mati nih, yo, malu nih, kaki. Wah, kau. Ijo, ijo, iya, Kek. Wih. Bo benar. Oh, sing lo. Iya. Nah, benar apa lu? Nah, iya. Bo ngopi. Nyari sing ordo tuh. Iya. Iya. Ngopi yang malu. Iya, iya, kuat. Hah? Ini emang lah. Oh, gitu. Kenyal sih mau cucu. Oh, nah. Oh. Oh, gitu. Banyak penyah pan malu. Oh, bo. Asal bo penyah lu. Jangan, jangan takut. Oh. Wih. Woi. Aduh, nak nyak lengah, adi, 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 sing, sing ngomong. Makan, makan. Iya, ngomong, Cipit. Woi, wuh. Hai, ngibur deh nih. Mumpung man kalang lengah. Ada, Cik. Artinya mau lokasi sama gambar deh. Bang benar, Bang. Ayo coba gambar masih repot. Gumi blok gerit alih-alihan ke wo, ngoyong. Rogo nyit yan ado. Oh, yan sing ado? Mako, Mang. Anak tua, deh. Ah, luar biasa, tumben mangatur. Ayo, di Badung. Badung, mawon. Di Badung. Di Badung. Denpasar. Oh, Denpasar, nggih, nggih. Denpasar. Puri Satrio, koné. Ini bisa koné, ini. Telepon ke panitia, ayo, ini puri. Kak, jadi koné. Mati ya. Tadi lekak tuh. Lurah, cang, pusing banget. Pasti paling kau. Yo, ada kaki bisu. Ah, kasihan deh, Ji. Gambar jenengan, bapak, sing nawang, Ji, nyawa. Kenyal, Ji. Ingat, ingat. Wah. Kak, milu ya apa sih? Iya. Ingat kaki berjumah, ya, begitu. Gitu, Bu. Kéné sancaran. Kenyap jam 12 ki ada kijo. Oh, jam 12. Sing ada kijo. Ya ada. Ah, kéné cara nyep jam 12 ki dini nak ada watang ki dadi bangké langsung né. Oh. Dadi apa lagi? Oh. Bangké. Nyak ci ngatoang kaki kemo. Iya. Kemo, wo. Kemo udah jo. Ah, kemo udah kali. Ah, ajak mai. Ah, kéné carané. Ki ngoyong di tengah, di tengah, di tengah, Bang. Sik buntar ada, sik buntar ada. Ini, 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 ini. Oh. Oh. Pang, ngoyong. Lah ke muka, lah, ayo lah, lah kelot, lah kelot. Ah, ngoyong. Jadi tu. Cang ni. Ah, cang dini. Kada di apa kaki ni dini? Ngoyong kan kiri tu. Ah, pang lah ci gaé perokok duduk ci gaé, magaé ci jani jak kang jeng. Siap. Sik. Boné. Bo. Bo. Sing ngerti wak né? Masalah awak apa né? Iya. Hah? Oh, pasti. Ini ciri-ciri Sekangguang luar biasa, pemuda, oh, pemuda harapan Banjar né. Artiné asal di muruké sing teka. Teka. Asal bodi mango di muka oyong né, contoh kang suling né, kéné, kéné. Contoh to. Dini sing, oh, ben siapa né ngenah deh? Ayo. Awan. Iya, Pak. Payu kaki di. Payu, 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 ni dong. Tapi kira di juri. Cang, cang ngetes ke tukang kéné. Tukang gamel. Oh, ketajaman tukang kendang. Kembar siam tukang kendang tuh. Kembar siam kan? Siam oli sik susu sik. Nah, sik kan nih. Tap. Sekarang. Satu, dua. Céngcéng ijo. Aduh. Pada. Hah? Bungut yang ngocéng, udah nah. Bisa udah yang bungut yang ngocéng. Oh, nah, nah, nah. Komin. Iya. Ya, kipu, Gung. Ada yang ada yang. Aduh. Satu, dua, cek. Iya. Ah, berjalan céngcéng ada. Aduh. Sip, sip, sip. Pancing pocol muruk, lek ati. Ya. Satu, dua, tiga. Ayo. Bola di luar. Ayo, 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 ayo. Ini ngoyong di net itu. Berat. Ah. Ah. Sing makan, sing makan. Meciri. Engken. Sing teh muruk gitu. Aduh. Yang penting luar biasa ki ngoyong kok itu. Ngoyong itu. Ngoyong gitu. Jadi pokoknya tumben mana ya keadaan pasar. Amin. Pokoknya harus menghibur. Menghibur. Dua lah, mau sajan kamera mah jujuk amat nih. Wuh. Ngibur. Ngibur. Magending. Magending. Apa gending? Gending laguné kéné dong. Apa? Laguné om, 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 ada gimbal, gimbal, gimbal. Waya, waya, waya. Nya mati nasi ini kewah, iya, berat dan besarnya, mecaru beranan, waya, waya, waya. Aki yén ngoyong dini kan iki sing asal ngurah ke kambuh ada tangan. Sing dadi neng. Ah, jadi kan menghibur nih. Oh. Menghibur. Ini lu magending, ini ngoyong, ini ngoyong. Main, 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 main. Kaki abad kemu balik ci sing dadi abad kemu. Jek iki pun ono né. Oh, udah dane, oh, kayak iya, tangga. Iya. Ini ngoyong. Dini sing kaki negak nah. Di gumin ki di payang ada punyan gedang mentik di WC. Engken. Oh. Di Denpasar kan ada kéné punyan biung, biung. Sing, sing luar biasa. Sing ada kok punyan gedang unik kéné. Ngibur. Ngibur, bener. Bang, semangat. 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 Ayolah, gending. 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 Talak. Ah, coba ya, gending, yuk, gending, yuk. Miong, miong, gitu, miong. Ah, iya, gending. Gending. Dua aja lagu. Gending Jero Yani kaki sing tawang. Oh, ya, zaman kaki lén, gending. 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 Maju. Laguné kéné tuh. Nyén. Ané bok né gembel-gembel lu. John, John, John tuh. John. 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 Chris John, Chris John. Ah, sing, John. Ada aku reggae-reggae tuh. Ah, Johnny Agung. Aduh. Ah, reggae. Magending. Magending, magending. Mulai. Siap, siap. Siap. Aing penabut lemo sing siap tuh. Ini lucu. Kaki Kang Wang di suara dua nah. Ah, kéné sané. Jadi suara-suara penyah-penyah latik. Oh, kaki asal. Suara kaki. Oh, neng, neng, neng. Neng, mulai. Lo ingat ilo duga sepidan. Ahé. Asik. Mabalik bulan. Yo, man. Ngajak beli di pesisir Sanur. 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 Garang lagu. Iraga pedaduan. Ahé. Asik. Lo ingat lo di bongkol pandané. Hei. Lo dadi jangé. Beli ditu dadi kencang. Jalan jani bajangé rana. Masih raga nu cening, girang atiné liang. Beplalianan ngajak Wayan Nyoman Ketut, Ketut Garing. Ngilig montor ri Bisanya, ngilig montor ri Bisanya, montor Badung ke Denpasar. Montor Badung ke Gianyar. Montor Badung ke Denpasar, lilig montor i Bisanya. Benyah lagu cang. Iya. Koné lagu Joni Agung. Adi kemu apa, Ci? Ketut Garing. Eh, adi ngilig montor Ketut Garing ya? Adi apa? Ada ngomong. Apa, apa, apa? Bungut kéné, bungut plékos. Aduh, jadi kéné nah. Iya. Suud, kéné ngrego di Bali jadi dangdut, Pok. Dangdut. Oh. Ané serem-serem dah. Ané serem. Judulné Mbah Dukun. Wih, apa? Ujang. Oh, bisa, Ci. Mungkin. Ujang gending. Dangdut ini koplo, koplo kenal, Ci. Ndut, ndut, ndut. Kita jangan, Ci, lah tuh deh. Ndut, ndut. Oh, tawang Ci ada ané kang kenal di Dorin tuh. Gen. Bo almarhum. Angin tuh. Tawang Ci almarhum. Emang apa? Di Atmo. Atmo. Gending, gending, gending. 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 Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Hei. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Berkomat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih, lalu pasien disembah. Aduh. Ci. Aduh. Wéh. Itu bakso ada tuh. Aduh. Eh, ini kan luas nih. Ini kadang di bungut sini. Ayo. Tuh. Ayo. Ci. Aduh. Mati nih. Wéh. Nah, hidup kan. Ci, lemah lengah nih, cang sembur, Ci. Koné Mbah Dukun. Jumun, jumun. Ada Mbah Dukun. Sedang ngobatin pasiennya. Oh. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Berkomat-kamit mulut, Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disemekit. Aduh. Ih. Ih. Adik cak lembur, Ci. Iya, nak. Iya. Cak. Iya, dukun kan mula kéto. Ah, pasien. Dukun harus nyemur. Harus nyemur. Tidak mendukung. Iya. Aku kaki. Iya. Ya, bungut kamu penyalajit, kita udah dia nih. Yén dukun sing nyemur, sing nyak medaksu. Medaksu. Ini lalu tukang semur mana? Tuh. Oh, ini tukang semur. Semur bor. Jangan nih. Nah, dia melawan deh, kang Simo jadi not. Berkomat-kamit mulut. Bagus, bos. Bos, mau anti benyah. Bos. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Iya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air Oh. Dengan segelas air. Ya, ini gini, ini gini, no? Ah, dengan segelas air. Ah, iya, loh. Ijo gini. Iya, wéh. Komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien disembur. Ah, ingat, ingat, ingat. Ampun, ampun. Nah. Sambil komat-kamit mulut Mbah Dukun baca mantra. Dengan segelas air putih lalu pasien di Iya. Lalu pasien Iya. Lalu pasien. Iya. Iya. Ah, lalu, ah, bedak bungut jasa ini. Iya. Bangku keluar. Yén kéné dukun, ini dukun mara training. Insap, insap ke japo mantra. Eh, kaki kan di tengah ngelah cucu dua kan, kaki sing ada ngelo dan. Eh, balik, balian, balian anak bedak kan asik. Sing ada katur nang sesari nang wis berak. Wih, nah, enak ya. Iya. Pandu anak ini, bro. Loh, loh ini. Loh, loh. Ayo lagi. Ayo. Wuh, cang nemen, cang nemen. Diceh. Ané mau baju putih to.